Ma io non dico niente Ciao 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 Che schifo Ma io non dico Ma io non dico Ma io non dico Dai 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 No Davide Per te no Davide Nemmeno sui mobili per favore Agitalo Agitalo Agita Aspetta Tu puoi bagnare la torre Dai no Per dire il fatto Bagna a pellegrino Bagna a pellegrino C'era due davanti E' la capitale E' la capitale E' la capitale E' la capitale Grazie Sì Anche E' la capitale E' la capitale Ma io non dico Anche Grazie a tutti.